buangh mbuo mienh muoz oc. Ih muonz yie daaih ndau lorz hnangv nyanc. Yie ziux dien daaih bun mbuo mienh muoz caux yie mangc gaax oc. Cho tao ít cơm coi. Cho em ít đậu sốt nhá. Đậu sốt với lại dưa chua. Với lại một ít nem đi. À, có rau gì chị nhỉ? Rau cải, cho em rau cải. Đậu sốt với cái này à? Đậu sốt, nem với lại rau cải thôi. Đấy. Hitv yie cingx dorng cuv. Cingx dorng cuv ninh mbuo zoux laih hnaangx. Dangh ninh mbuo zoux cuoqv daaih, maaih haaix nyungc yie ziux mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Ih muonz naaiv buatc nziang nyei. Buatc nziang nyei oc. Naaiv ndau maaih i ziex dauh, maaih i ziex dauh mienh muoz mbuo naaiv nyanc. Nor se ninh mbuo cingx dorng zoux laih hnaangx oc. Naaiv oc, yie nyei lamh duqv. Mv deix se ninh mbuo an. Norm ziangh hoc se lamh deix 6 dimv. Rồi em gặp chị. Naaiv mienh muoz. Naaiv lorqc. Naaiv, ih muonz naaiv maaih, rồi em cảm ơn chị. Naaiv, ndau wuov mv deix se diqc bouc oc mienh muoz. Mv deix se diqc bouc. Caux ndau deix mv deix se maaih orv caux zengv deix deix mbuo zoux nem. Nem hnangv wuov mbuo ninh ngunc daaih ninh maaih zengv, maaih ziou, ninh maaih ziou caux zengv wuov ndau wuov cong, gorngv zunv se ninh maaih camv nyungc nyei oc. Yie lorz buatc gorngv deix se la'maeng. La'maeng naaiv. Mv deix se hnaangx oc. Caux zengv deix se la'torng oc. Duqv mbuo tengx mienh muoz caux mienh nyanc hnaangx oc. Chị lắp một cái camera này trên đấy cho em. Hoặc là chị không đi được với em, chắc em cho. maaih camv mienh oc, maaih camv mienh. Ninh mbuo yiem naaiv nyanc hnaangx, ninh mbuo mangc mbuo, beiv duqv se deix nor nziex buatc mbuo ganh daaih beiv. Ninh mbuo ganh ninh mbuo buatc mbuo mangc daaih beiv, ninh mbuo hnangv mangc mbuo. Kuv, dongh naaiv norm dorngx ninh mbuo zouv hnaangx daaih, norm dorngx ninh mbuo zouv hnaangx daaih kuv. Niamv oc mbuo. Ih muonz yie zoux gong daaih nyanc hnaangx zaaih, zoux mv maaih hnaangx aqv nor beiv. Naaiv yie bun mbuo mienh muoz mbuo mangc diqv dien oc. Bungx hnangv deix oc. Mv deix se thịt bò naaiv kuv haic nyei. Guoqv zengv fanh ziu oc. Đây. Nyanc nzengc kuv nyei guov. Mingh ndau liuz zinh. Cho em gửi tiền với. À, em gửi chị. Đây, mbuo maaih ga'naaiv camv nyei. Em cảm ơn. Hi, mienh muoz. Yie jangx nyanc janx hnaangx. Nitv se yie mingh nziaauc dangh, sau nziaauc dangh ndau. Sau nziaauc dangh ndau, naaiv norm domh dorngx mangc gaax se ninh se fungc deix nor oc. Mbuo ga'kaaix mienh muoz hitv zungv zaih deix oc, hitv nduoh norm ziangh hoc qiex. Yie maiv ziux aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc norm video, haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nyei nor mbuo cuotv norm like bieqc caux yie share norm video bun caux mienh muoz deix mangc oc. Caux fai mbuo maiv gaengh cuotv norm nzangc siqv nor mbuo tengx yie zatv nzangc siqv, hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video nor mbuo kaaix mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh camv. Bye.